Ayo terus. Cia. Terus, Jack. Cia, Jack. Cia. Ya, boleh, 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 boleh. Stop, stop, stop. Awas jang talewat. Selamat pagi. Shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Salam sehat. Tabea Utu. Selamat pagi, Tin. Tabea pendengar semua dan penonton. Selamat pagi juga. Nah, apa kabar? Kabarku luar biasa. Dan biasa di luar. Dorang bilang kurang ja kase bolak-balik. Kabar harus bahagia. Bahagia, senang. Senang-senang. Senyum-senyum. Iya. Toh? Senyumlah sayang, walaupun engkau sedih. Berarti biar susah musti senyum. Iya. Mar jangan terlalu banyak senyum. Kiapa? Jang ciri dari pohong. Pagi-pagi Utu, pagi-pagi itu nyanda ada tu waktu untuk mo bafeto, Betul. Mo bamara. Atau pagi-pagi itu tertawa. Iya, tertiwi. Tertiwi. Termehe-mehe. Terbaha-baha. Harus senang-senang. Senang le kwa pe susah. So itu. Susah aja senang. Toh? Mo biking senang saja pe susah. Iyo. Taheran. Coba lagi. Pagi-pagi ngoni so ciptakan tu kebahagiaan. Iyo, senang. Ciptakan suasana senang, bahagia, ada sukacita dalam rumah. Aduh, enak sekali. Aduh, no apa dang? Enak pe enak lagi. Biar le ngana banya doi, banya harta, banya kepunyaan. Iya. Kalau di dalam rumah ngana ja ciptakan suasana kacau balau. Ah, so itu. Pokoknya biar rica nya rasa pidis. Aduh, biar jo. Rasa saus tomat. Biar garam rasa gula. Ma tong pe topik hari ini dulu. Iya. Jadi dong ja bilang-bilang kata topik supaya dong semua cari komentar, saran, masukan. Iya. Torang pe topik hari ini tentang Hari Palang Merah Indonesia. Oh, iya, internasional, kang. Internasional. Hari Palang Merah Internasional, Internasional. Tepat di hari ini tanggal 8 Mei 2025. Iya. Lantaran setiap tanggal 8 Mei diperingati sebagai Hari Palang Merah Internasional. Jadi, itu torang pe topik. Jadi siap-siap jo ngoni mo kase saran, komentar, masukan, apakah ngoni pernah, apa, donor atau apapun, pokoknya sampaikan. Mengalami hal-hal yang menarik, ada hal-hal yang tidak menarik. Iya, bagaimana persiapan persediaan darah di PMI, di rumah sakit. Sudah, cukup jo Utu, cuma topik tong mo sampaikan. Jangan dulu bahas. Jangan dulu bahas, jangan terlalu panjang. Iya, yang penting dorang so siap di muka radio, di muka televisi, di muka HP, toh? So balia, badengar pa torang dua. Dorang bilang, "Jangan dulu sampe selesai. Kase tagantong-tagantong." Tagantong dulu. Supaya tagantong patah dulu. Supaya dorang cari terus. Ngana kira ini cinta, se tagantong. Ngana kira ini. So dapa inga le dulu-dulu, masih muda do, eh. So tagantong dia, sai. Aduh, aduh, ambe kemarin kandok mangga. Ih, punya na musim mangga, di Pineleng banyak. Torang mo salam jo, toh? Salam yang badengar di radio kacili, radio basar, di RRI Digital, di TikTok, di FB, deng di YouTube. Iyo, betul. Samua-samua yang ada di rumah le. Di rumah tangga maupun nyanda di rumah kopi, rumah makan, di rumah sakit. Iyo, semoga cepat bae ne. Iyo, di rumah tahanan. Itu nanti jam 10, sai. Oh, laeng itu. Flyer jam 10, sai, itu. Jam 9 laeng. Di mana lagi, Utu? Yang ada di apa, rumah-rumah tahanan. Iya, samua-samua. Yang ada di rumah sakit, oh, sudah, kote tadi. Sudah. Semoga cepat bae. Torang pe lansia lagi. Yo, oma, opa, apa kabar? Tanta-tanta, om-om. Nyong-nyong deng nona-nona. Ade-ade samua. Iya, selamat pagi. Iyo. Torang pe sudara-sudara disabilitas lagi. Deng torang mo salam juga torang pe pemimpin katu, Utu. Yang mulai dari pusat, to? Iya. Pak Presiden, Wakil Presiden, semoga diberkati terus, diberikan sehat kuat. Amin. Diberikan kebijaksanaan. Diberkati bersama keluarga. Jang lupa lagi tu depe pembantu-pembantu presiden, Kabinet Merah Putih, para menteri, anggota dewan, DPD, DPR, MPR. Selamat pagi samua, samua. Jangan lupa torang pe pemerintah. Pemerintah yang ada di daerah. Daerah teristimewa. Mulai dari apa, gubernur. Teristimewa katu pa torang pe pemerintah daerah Sulawesi Utara. Gubernur, wakil gubernur, to. Baru apa lagi, Utu? Torang pe bupati, wakil bupati, di wali kota deng wakil wali kota, camat, para bapak deng ibu camat, kelurahan, lurah, kuntua. Dorang bilang beda kok tu lurah deng Lurah deng kuntua. Kalau hukum tua itu di desa. Di desa. Kalau lurah itu di kota. Di kota. Kalau lurah, ada kalau ja angka. Tunggu, kalau luri dang? Iya. Kalau luri itu suka berkicau. Sudah, Aidil, so kirim Aidil di basudara. Baru torang pe yang ada katu di desa, Utu, yang di kampung, di kampung-kampung. Yang pala-pala, maweteng, hansip, to? Dorang itu yang dorang bilang ujung tombak. Dorang kata lebe tau samua bagaimana. Dorang tau tu masyarakat pe model, pe model, pe masyarakat pe kehidupan, masyarakat pe kalakuan bagus atau nyanda. Pang maraju dia atau nyanda. Pang mara, pang mangiri, atau nyanda, di pala lebe tau. Iyo. Suka ja iko orang ja ba kerja bakti atau nyanda. Pang pusing. Pokoknya pang samua dong tau, to? Pala tau tu pang-pang itu. Torang mo salam untuk torang pe TNI Polri katu. TNI Angkatan Darat, Laut, Udara, Kepolisian. Ya, selamat pagi. Apa kabar? Ada yang baru abis piket, to? Piket malam. Ada yang baru memulai tugas. Dorang kwa itu disiplin skali, dong pe waktu. Samua siap. Aduh, samua siap, kasiang. Ndak pernah menolak, ya, ndak pernah. Ndak pernah berbantah-bantah. Nah, kalau di ASN. Aduh, kalau komang ABRI ngana menolak, oh, coba siap-siap jo ngana pe tulang kering. Memang beda. Dorang pokoknya beda, memang beda. Torang mo salam torang pe tokoh-tokoh agama. Tokoh-tokoh masyarakat. Torang pe pegawai-pegawai ASN, BUMN, pegawai swasta, buruh, toh, sopir, nelayan, petani. Yo, selamat pagi. Selamat pagi samua. Dokter, guru-guru, nurse, perawat-perawat. Dosen-dosen itu. Dosen-dosen. Kemarin dapa protes le tong dua. Apa tuh? Orang-orang yang pengusaha pariwisata. Oh, di pariwisata. Aduh, memang Pak Jemi so bilang, di Batu Angus. Batu Angus. Tersedia. Ada di rumah makan Apung. Batu Angus, kita bilang rumah makan delapan Batu Angus. Kenapa delapan? Iya. Ada sementara goreng pisang. Jang sampe dia iko deng batu. Goreng pisang kong angus. Jang iko dia pe nama batu. Batu Angus, pisang angus. Di mana le, Utu? Di puskesmas, puskesmas. Iya, samua, samua. Kalu nyanda cumu dong suru cumu sama. Panjang skali tadi pe Utu pe syafaat do, eh. Kusir-kusir bendi, bentor. Aduh, kong sadiki jo. Iyo. Taksi-taksi online, to, samua. Kita kada nae oto dong bilang, "Bukang ini tu Tanta Tin," tapi ya di so dapa tau no. Karena kita da bilang, "Iyo, bajalang jo." Dia dapa tau ta pe suara. Tela, aduh, ni boleh basambunyi kote kita no. Boleh jo kong dia bilang turung di korting 50 persen. Aduh, kita ada berapa kali dia nak ja minta bayar, kita ni mau. Iyo, nyanda enak. Sudah jo, Tin, na usah tadi mau, orang na mancari kasiang. Heeh. Jangan torang menggunakan kesempatan dalam kesempitan. Dorang juga mencari. Lengkali dia pi maso di rumah makang, rumah tinutuan, atau di Nda usah bayar, to? Nda usah bayar. Kong yang punya le mo bafoto. Ya, Utu bilang, "Jangan, ah." Lantaran Utu kan so tau, oh, depe harga bagini, se tinggal ke sana. Dorang kan udah mencari. Biar le fans, mar torang le tau diri. Iyo. Ngoni kira tadi Utu tau diri, so. Kecuali kong ngoni bikin onde-onde. Kecuali pagi-pagi bagini kirim cookies tong ande. Torang mo salam yang badengar di oto, sementara di perjalanan saat ini. Hati-hati di jalan, nih. Semoga tiba dengan selamat di tempat tujuan. Yang ada di pasar-pasar, Utu. Ya, yang ada babadengar juga di terminal-terminal. Di kobong-kobong lagi. Di SPBU, SPBU. Di bengkel-bengkel. Di rakit-rakit, di parao. Di rompon, di kapal. Musti bilang, ko nyanda torang dang. Mangiri lah. Mangiri lah. Kantin-kantin pembangunan. Kantin pembangunan sudah tersedia. Iya. Selamat pagi, hari ini da ikang garang goreng sous pake santang. Iyo. Dengan sayur kangkung pake bunga pepaya. Yang ibu-ibu so malas mo masa, memang kok pang malas. Memang kok pamalas dari dulu. Ya, jadi so tersedia. Iya. Mar nyanda, di sini katu nyanda ada ibu-ibu malas-malas. Nda ada. Rajin. Rajin pangkal samua. Pandai. Heeh, to. Iyo, ibu-ibu yang jarang pegang HP dorang. HP dorang kalau so abis mo masa. Iya to. Mar kadang-kadang bakonten, "Guys, kita sementara memasak sous." Cara membuat sous Cara membuat, iyo. Ya, pertama-tama bikin bersih dulu tu bawang merah. Aduh, jang kase trus lantaran Utu nentau bikin memasak le. Mar kalamaring, apa, ada Polres Bitung. Iya. Dorang berhasil ada mengungkap, apa, peredaran narkoba. Oh iya, ada dapat tangka, kang? Jenis sabu. Sabu dengan tu, apa itu dorang bilang tu, obat-obatan terlarang. Jadi itu, apa, dikendalikan dari dalam lembaga pemasyarakatan tu, dari Lapas Bitung. Dari Lapas Bitung, kang. Bukan main, so di dalam reken, kang. Orang-orang yang datang babesuk dang. Iyo, kang. Mar kadang ada periksa no, kang. Iyo, mar lo. Bagaimana, eh? Rulitin, lolos, lain kali kata dorang ja kase di makanan atau apa. Iya, le makanan. Kita kan berapa kali ja pigi di Malendeng tu, ja apa? Iya. Dorang ja periksa no. Ketat. Malah torang dong suruh bilang, "Se tinggal tu tas." Kong dia lolos bagimana, eh? So itu. Cuma untung dia cuma bilang, Atau dong suruh burung bawa seciri dari atas. Untung dia maso, ngana maso, dia bilang, "Se tinggal tu tas." Kong dia bilang, "Se tinggal tu cinta." Kemarin ada apa, konferensi pers to. Ini Kapolres Bitung, AKBP Albert Sai. Dia ada bilang ini kasus narkotika ini ada melibatkan empat orang. Iya. Lantaran memang empat orang tersangka. Kapolres Pak Albert ini banyak depe prestasi-prestasi tentang penangkapan. Tu baru-baru ini dang, ada lagi tu siaran langsung RRI ada beking depe pemusnahan. Pemusnahan barang bukti. Barang bukti babuk, dorang ja bilang babuk kok itu. Jadi ada salah satu perempuan. Tuh. Jadi perempuan luar biasa. Bukan main, kang. Emplas dia inga jo, dia mo masa akang pa depe laki, depe anak-anak, mo baku riki le. Dia ada di lapas, Utu. Oh, di dalam dang. Oh. Jadi menurut Kapolres, salah satu tersangka berstatus narapidana. Narapidana. Yang menjalani tahanan ada di dalam Lapas Bitung. Depe kasus, kasus yang sama. Sama, dia narkoba lah. Dia ada di lapas karena narkoba, kong ini kasus ulang lagi. Iya. Nyanda toba-toba. Nyanda toba-toba. Padahal kalau mo pikir, Tin, kan, ini kasus ini kalau dia pe apa, dorang sidang, kong dorang pe masa tahanan lama, eh. Jadi berat depe hukuman dang berat. Mar, nentau nyanda berenti-berenti ni orang, kang. Jadi dong da amankan ada 44 kantong plastik kecil. Di setiap kantong itu depe berat ada 0,3 gram. Ih, banyak. Mahal sekali itu kalau jual, Utu. Tuh bukan main. Aduh. Mar ya, torang juga bersyukur lantaran kalau dia ada lolos, kasiang torang pe generasi muda nanti. Iyo to? Jadi dia ada sekitar 80 kantong. Iya. Waduh, yang dong so jual so 36 kantong. Oh, so berhasil dijual, Sudah, so berhasil dijual. Aduh, sapa-sapa da beli kage ngana, Utu, satu. Eh, sudah jo. Ih, kurang, dia pe, dong bilang, kurang mo pikir torang pe masa depan. Iyo. Iyo, to lantaran kalau torang berani jo, torang bilang mo makai tu bahan narkoba itu, ya. Aduh, sudah. Rusak. Masa depan suram. Iya. Ngana pe saraf-saraf so rusak itu. Aduh, rusak. Rusak, tidak ada masa depan. Tidak ada masa depan. Apalagi kalau anak-anak remaja yang so mulai dengan itu, aduh. So itu torang katu bersyukur, torang pe aparat-aparat dari kepolisian, TNI, to. Dorang bisa mengungkap ini. Tapi itu sebenarnya itu kerjasama dengan masyarakat tuh. Iyo. Ikut serta masyarakat, bagaimana Kalu dorang so dapa lia bagitu, dorang lapor. So itu. Jangan dong badiang, ya. No, bagimana lei kalu badiang? Tiap apa dorang polisi mo tanya, "Bapak atau Ibu tahu, nah, bilang kata di daerah sini kata ada tu produksi narkoba. Tahu tu?" Tahu lah. Kong dia bilang begini, "Kamu nanya." Torang masyarakat musti aktif, Aktif. Sampaikan. Saling baku tolong. Kan torang sampaikan itu berarti torang sayang, toh? Iya, torang sayang, bukan torang ndak sayang. Karena, aduh, so mo merusak katu dia pe saraf, de pe diri. Ya. Iyo to? Mar torang masuk ke topik saja to. Iyo. Apa tu tong pe topik hari ini? Torang pe topik hari PMI. Amankah kebutuhan darah di daerah? Ah, salah satu pertanyaan. Kamu nanya lagi. Ada narasumber, sapa itu? Ada depe narasumber, ini ada Dokter Lucky Se basar sadiki dang. Waworuntu. Dokter Lucky Ventiko Waworuntu, S.Pd., D.Fe., M.Kes. Banyak sekali depe gelar. Iyo, itu. Depe gelar lebih panjang. DF, iya. FA, D, A, DF. Ini depe gelar lebih panjang dari depe nama. Dia kepala UPD PMI Provinsi Sulawesi Utara. Ada Dokter Berti Rumondor. Ada. Dia Direktur Rumah Sakit Umum Daerah Manado. Manado. Oke. Sabantar nih kalau ngoni mo tanya. Jadi ngoni jangan batanya pa Utu deng Tin. Iyo. Ngoni, kiapa ini batelefon, batelefon? Saya tidak menerima telepon. Jadi kecuali saya menerima rekening. Nomor rekening. Ini sabantar tentang Hari PMI, Palang Merah Hari Palang Merah Internasional, amankah kebutuhan darah di daerah? So aman atau belum? Iya. Lantaran sekarang banyak di PMI, pi ke sana, aduh, so abis. Iya. Pi rumah sakit abis. Kita kan untuk darah A, iya, toh? Bukan darah Tista ya kita. Kita so sekitar 22 kali badonor. Wih, rajin. Cuma sekarang so nimbole. Lantaran? Karena kote so 60 tahun so nimbole badonor. Oh, ada batas usia, dang, ada batas usia. Jadi kalau so 60 tahun, so nimbole badonor darah. Iyo. Tapi kita so pernah ambil bagian. Iya, iya. Daripada ngana tidak pernah. So mo badonor kong ngana tako, kong ngana pe darah nae tu hari. Iya, itu le. RRI da beking dang. Bukan main, Utu ini, Utu suka sekali, Tin, mo badonor. Mar tu hari kan banyak dokter-dokter dari PMI itu banyak kenal to pa Utu. Iya, dari rumah-rumah sakit Teling dang tu hari dorang. Teling, dorang da datang kata, "Tu mari jo." Utu bilang, "Oh iyo, tidor jo di situ." Apa kong sudah dia so tensi. "Oh, bagus samua ini. Normal." Mar jo. Ya, Utu pe lia de pe jarum suntik. Langsung nae Utu pe darah. Utu pe nae, kong memang tu, apa, suar dingin. Dorang bilang, "Tu bukan main ngana serta apa, mar ya tu sadiki le, minum dulu." Ah, nimbole, padahal suka sekali. Kita kalau ja badonor, kita kan jaga lia. Iya. Ada kan badonor lama sekali to, 250 cc. Iya. Kita Utu cepat sekali, cepat sekali ke 250. Cepat ja apa? Berarti ngana pe darah encer, cair dang. Berarti ta pe darah lancar. Darah bagus, no. Sebenarnya kalau jaga yang ndak pernah badonor, badonor jo te. Iyo. Kalau itu, kalau torang ja badonor itu sama deng ada se bersih dang. Ah, betul. Dorang bilang ada ja cuci dang tu darah. Jadi ja ganti no tu darah apa, bukan berarti Buktinya kita ja badonor, kita pe umur so lat, ta pe muka masih furu. Berarti kalau torang donor darah, pengaruh juga dengan torang pe kesehatan, apa? Kecingklongan. Kinclong. Kinclong. Jadi ini Hari Palang Merah Internasional ini diperingati setiap tanggal 8 Mei. Iya. Sebagai penghormatan terhadap tokoh kemanusiaan. Itu Henry Dunant. Henry Dunant. Pemuda asal Swiss. Dia jadi inspirasi utama. Iya. Ini lahirnya nih gerakan kemanusiaan Palang Merah di seluruh dunia. Seluruh dunia. Jadi memang katu dari pertama-tama, kadang-kadang dorang tanya, "Kiapa kong 8 Mei?" Ah, ini lantaran katu depe Pak Henry Dunant. Iya. Jadi Hari Palang Merah pertama kali dirayakan itu di tahun 1948. Wow, so lama sekali. Belum lahir ngana Utu. Belum. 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 Masih di awan-awan. Sedang cita-cita belum. Ngana pe mama deng papa masih batunangan. Belum baku dapa le. Mar katu memang depe sejarah kan. Iya. Sejarah ini dari 1948 oleh organisasi kemanusiaan di berbagai negara di dunia. Iya. Kemudian di tahun 1984, jadi 48 ke 84. Ini nama resmi menjadi Hari Palang Merah dan bulan sabit merah sedunia itu. Jadi apa, selain Palang Merah Internasional, ada bulan sabit. Apa so kote depe bahasa Inggris? Jadi ini peringatan ini jadi momen penting katu untuk relawan dunia to, supaya menegaskan komitmen terhadap nilai prinsip kemanusiaan. Iyo. Jadi dia bilang, apa, darah setitik dapat menyelamatkan nyawa seseorang. Beda deng nila. Oh, nila laeng. Nila setitik merusak susu sebelanga. Kalau darah itu darah setetes. Setetes darah dapat menyelamatkan nyawa seseorang. Jadi memang katu torang bukang apa. Kadang-kadang juga batanya dang pa dorang dari di PMI. Kadang-kadang juga torang kote ada dong bilang ada tu darah yang nyanda pake dang. Iya. Jadi dorang musti periksa dulu. Periksa. Setelah dong so badonor, dorang mo lia ni darah ini boleh pake nda? So itu kan dong ja tanya. Kalau kan ngana mo badonor, dong tanya, apa ada ngana pernah dapa saki ini, pernah ada saki ini, dasi bagitu. Kalau ada tu darah nda bisa, dorang nda mo kase. Iyo, walaupun dong so ambe. Kadang-kadang juga ada tu hari, ada temang batato, dong bilang, "Oh, ngana kote banya tato." Jadi ini belum, nda bisa. Kadang-kadang juga kalau di rumah saki, ada sudara saki, dorang bilang, "Oh, torang butuh darah begini kantong. Coba pi cek di PMI." Kalau di PMI nyanda ada, dorang langsung da bilang, "Sadia jo berapa orang." Berapa kantong. Jadi musti berapa orang pigi. Jadi sekarang kwa so ada grup-grup le. Iya. Grup, apa, pendonor darah, darah B. Ada. Grup darah O, darah A, begitu. Cuma bahaya komang kwa, dia ada grup pengisap darah. Lantaran tu hari dang, tu waktu torang ada badonor, biasa kan kantor-kantor kalau ada ulang tahun, kalau ada hari-hari besar kenegaraan, dorang ja beking, ada acara donor darah. Iya. Kalau torang RRI berapa kali kan berapa kali ja beking acara donor darah itu apa? Untuk kemanusiaan. Kalau ada satu om pendonor dia bilang, oh, untuk tanya, "Om, so berapa kali?" "Aduh, so banya skali kita badonor darah. Mar bukan main ni PMI. Dorang dok kurang rupa nyamu. Pengisap darah. Serta mo tanya nyanda ada." Padahal kata so banya kali. Karena kebutuhan. Jadi kita pernah tanya di Palang, di PMI itu, ada ta pe teman dokter di situ. Kiapa dang kalau torang da butuh ini kong ngoni musti suruh cari pendonor? Pendonor. Dorang bilang memang persediaan ada. Tetapi itu dorang sedia yang darurat dang. Misalnya ada saat operasi musti tambah darah. Musti, iya. Sementara nda mungkin kan dong pi pangge orang dulu. Jadi persediaan itu harus ada dorang siapkan di Palang Merah Indonesia itu. Atau ada kecelakaan-kecelakaan. Yang secara mendadak dan kebutuhan dorang bilang, jadi harus ada persediaan. Bahasa Langowan bilang emergensi. Darurat. Jadi memang itu persiapan, persediaan-persediaan darah itu kadang-kadang juga kalau dari apa, dari rumah sakit dorang langsung arahkan, coba pigi di Korem, pigi di Kodim, aduh, torang katu TNI ini siap. Betul. Siap, ya, apa da, membantu dang. Membantu. Jadi banyak itu yang su jadi pendonor memang sampe ada tu bapak sampe 100 lebih dia. Dorang katu dapa buku deng dapa sertifikat. Iya, kita ada dapa buku, no? Jadi katu betul itu. Jadi bukang sama deng Tin bilang tadi, nah, jadi torang sama deng badonor darah sama dengan, ya, coba jo no, itu katu suka skali tu bagitu, yo. Ya, kase bersih, no? Bersih. Ada yang bilang bagini, "Oh, kita ni mau badonor, kapa?" Itu kata mo jadi gemuk. Iya. Nda juga kita. Kita buktinya so 22 ka lebih. Iya. Kita nyanda gemuk-gemuk juga. Cuma biasa-biasa jo. Gemuk itu kalau ngana banyak makan. Nah, itu le, no. Bukan ngana donor darah, ngana pe kerongkongan memang tabuka. Dorang bilang gargantang, gargantang tubir. Iya. Mar memang katu golongan-golongan darah ada bermacam-macam juga, macam-macam. Kang Tin. Darah AB, AB plus, ada dia begitu. Kalau dulu itu darah-darah yang susah ja cari to. Iya, kalau dulu tuh kalau apa ada orang sakit untuk sempat tahu, kalau darah O itu semua darah boleh masuk. Mar sekarang kalau darah O memang tetap O, kan? Harus begitu. Jadi katu ini tujuan utama Palang Merah Indonesia katu ini PMI ini, itu depe tujuan untuk apa? Meringankan penderitaan manusia akibat misalnya bencana, baik bencana alam maupun bencana akibat ulah manusia. Jadi ini katu untuk apa? Apa membedakan latar belakang korban. Nah, misalnya PMI dorang, oh, ada korban ini tiba-tiba secara bencana, dorang perlu darah ini. Jadi harus ada, so ada, rupa tadi bilang tadi to, so ada persiapan di situ. Jadi kalau katu tu dong ja bilang, "Pi cari jo keluarga." Kalau itu kan masih boleh tunggu. Masih boleh. Karena nanti operasi depe besok atau operasi tanggal berapa, toh? Iya, jadi bapak atau ibu, ini mo operasi, jadi siapkan, torang memerlukan begini kantong darah. Nah. Jadi jaga bedakan itu apa, latar belakang korban dang. Jadi PMI katu ini dorang bertujuan untuk apa? Meningkatkan ketersediaan darah yang aman. Jadi harus ada. Nggak mungkin habis, ada. Iyo. Tapi untuk hal-hal darurat dang itu. Betul, semua itu darah itu memang sangat sangat diperlukan. Apalagi sama deng lagu Darah Manisku. Iya. Itu laeng, ah. Kita pernah, ta pe teman suruh cari akang. Cari tiga kantong, toh? Tiga kantong darah B atau apa, ya? Iya. Akhirnya kita hubungi di apa? Di PMI. Nyanda, di PMI memang kita so tahu. Oh. Pasti tidak akan mo dapat walaupun kita ada tamang di situ. Iyo, banyak tamang di sana. Jadi kita hubungi di apa? Di Kodam. Kodam, oh, Kodam 13 Merdeka. Jadi pa depe humas di situ langsung dia bilang, "Ibu perlu berapa?" Nah. Kita bilang kita perlu tiga kantong. Oh iyo. Nanti anggota ke sana, dong langsung pigi tiga orang. Iya. Heeh, itu. Tapi dong bilang jang, kong keluarga bilang begini, "Aduh, torang do da kase akang untuk dia pe doi jalang, dorang nimau ambe," kata. Itu, no. Ah, nimau ambe. Lantaran komandan yang apa, Iyo. Kapuspendam yang kase, no. Dong tako yang serta komandan tanya, "Ngana ada ambe tu doi?" Iyo. Ngana ada ambe, dorang nimau ambe. Oh, tidak, tidak, Ibu. Padahal katu itu sebenarnya dorang mo kase pulihkan kembali dorang pe apa. Ucapan terima kasih keluarga. Cuma katu dorang kasi akang no kondisi misalnya susu atau apa. Kondisi. Tapi mo kasi doi, kasi dorang nimau. Iyo, lantaran ini kan mo ambe darah ini, Tin. Ini bukang main-main ini. Aduh, kasiang, dorang bilang. Ya, mar memang katu dorang bilang kebanyakan bukan berarti di anggota Polri juga ada juga bentuk tu dorang pe tim bagitu, anggota TNI. Polisi, dorang juga jaga badonor, no. Jadi torang no batanya, baminta, no. Kalau dorang siap, apalagi kalau dorang yang so biasa badonor, pasti dong suka. Pasti dong suka. Mar kalau orang pangge yang belum, no. Ya. Tako-tako. Mar kalau orang so biasa, biasa jo. Mar bukang main kan, Tin, untuk ja lia dorang ja ambe darah. Bukang berarti kote kalau badan besar itu boleh ngana mo ambe akang darah. Kadang-kadang dong periksa, oh, ngana nimbole. Justru tu badan kacili yang banya tu, Iyo, iya, badonor. Yang badonor. Ah, so tu bilang, "Aduh, ngana pe badan do, orang mo donor akang." Mar ya. Iyo. Nintau kursus. Yang penting ngana sehat, yang penting ngana pe darah normal. Normal. Itu jo. Deng ngana jangan abis dari sisa-sisa malam kong ngana mo badonor. Jadi kita begitu, kalau kita mo badonor, besok ada mo donor darah. Jadi itu malam itu kita memang ja tidor kan jam 9. Iya, kondisi lah. Malam itu ta so mo minum susu. Minum susu kita, ta so mo kondisi lebe dulu. Iya. Karena untuk besok, begitu. Kong persiapan. Nimbole tidur larut malam ya, no. Karena pe fisik akan lemah, jadi musti tidor cepat. Mar karena kita kok jam 9 so ja tidor, jadi aman. Iya, semoga juga. Jadi selama kita badonor, nda ada tu bilang, "Oh, nimbole, batal," tetap jalan, bajalang deng bagus. Jangan lantaran tu apa, aduh. Jadi kadang-kadang so tacampur deng alkohol, kote baru da baminum pagi, malam-malam, kong pagi-pagi mo bilang, "Aduh, mo badonor." Mo badonor. Ya, pulangkan saja. Dorang kage abis badonor pusing. So itu, no, ada kan yang begitu, abis badonor darah pusing. Berarti depe fisik nyanda kuat. Iyo, bukang katu berarti Palang Merah Indonesia nyanda so tiap tanya nyanda ada darah, kong oh, kalau ada kelebihan, dorang kase, iyo, tetap dong kalau masih ada persiapan. Jangan le orang-orang PMI bilang, "Bukan main utu ini." Iyo. Masa torang kan nyanda so nyanda ja siapkan? Ada, tetap dorang ada siapkan. Dorang ada siapkan. Cuma kadang-kadang Cuma nimbole abis sama skali di PMI, nimbole, karena kadang-kadang darurat itu. Tu hari utu da pi di PMI itu di dekat rumah sakit sana, di rumah sakit umum Kandou dang, di Malalayang. Dia kote pe darah-darah dong ja isi dalam kulkas pendingin, kang. Kase beku to. Utu kira cuma daging ayam yang ja isi. Tu bilang ulang, "Oh, iya, ini katu te, dia apa?" Jadi, depe kalau umpamanya torang juga mo apa, torang musti kase panas. Iya, begitu. Bagitu dang. Oke. Yuk. Torang mo baca dulu, apa? Torang mo dengar dulu informasi. Ya. Kemudian tong baca SMS WA 082195835080 deng di TikTok, di FB, dan di YouTube. Ayo. Torang pe topik hari ini tentang Hari Palang Merah Internasional. informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Halo RRI. Halo RRI. Iya, Halo RRI. Ngoni semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 08161612121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang Waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. Kanal Kenangan RRI. Bisa Anda dengarkan di aplikasi RRI Digital dan Digital Audio Broadcasting Plus. Jangan lewatkan rangkaian kenangan yang akan kami sajikan untuk Anda. Kanal Kenangan RRI. RRI Jazz Channel. Available at RRI Digital and Digital Audio Broadcasting Plus. Follow our social media, Instagram and TikTok at RRI Jazz Channel. RRI Jazz Channel. Jazz up your life. RRI Digital. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi, dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun kamu, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. Partisipasi, kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi, kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital sekarang menghadirkan terobosan baru, workspace platform dan online learning platform dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact dan outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Yuk, segera download RRI Digital. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Manado, selamat pagi bagi yang baru bergabung dan terima kasih yang masih setia mendengarkan dan menonton acara Baober. Iya. Pagi ini torang pe topik tentang Hari Palang Merah Internasional. Internasional. Amankah kebutuhan darah daerah? Kita baca di Bagaimana? Kita baca di TikTok dulu tuh. Dari RM, PMI bukan cuma tentang darah. Iya. Mar di bencana alam PMI terlibat le. Betul. Iya, tadi yang Tin saya sampaikan. Tetap katu dorang bukan cuma persiapan darah, tapi dorang juga terjun kalau ada bencana. Ya, ini ya. Bagaimana kabarnya, Tante Tin? Aman. Aman. Nyaman. Nyaman, happy selalu. Happy, happy. Ada dari Lestari Mariani. Iya. Selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu. Memang katu acara Baober selalu ditunggu-tunggu. Beking happy selalu, kang. Dan mo bilang kok, selamat Hari PMI, selamat Hari Palang Merah Internasional. Semoga jo tu darah selalu ada tersedia di saat dibutuhkan. Iya. Oke. Shalom, damai di hati. Selamat pagi, Tante Tin deng Utu. Pagi. Baober di Radio Republik Indonesia tetap jaya. Amin. Saya sering menjadi pendonor darah sukarela dengan golongan darah AB. Ya. Dan tiap ada acara pendonor darah, saya selalu ikut. Siapa yang memerlukan darah golongan AB, saya selalu bersedia. Ya. Dari Mas Enos, dokter AC mobil di Airmadidi. Airmadidi, Oh, iya. Pendengar setia nih Mas Enos, dokter, Iya. dokter Dokter motor. Apa, AC mobil. AC oto. Ini di TikTok dari Uncle Ruli. Yo. Pagi semua. Pagi, Uncle. Kita pe pengalaman pernah cari darah sampe di Seminari Pineleng. Iko dapa le. Iyo, dorang le selalu ja ba. Oh iya, di Seminari ja ba donor. Pineleng. Ja cari di sana. Iya. Jadi dorang ada dorang pe yang kebutuhan katu, dorang silakan. Ini ada dari Boy Boboy. Selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Panda Utu dengan Bunda Tin. Ya. Alias Panada. Dengan semua pendengar pencinta Baober. Selamat Hari PMI, Palang Merah Internasional. Tomohon hadir di cuaca yang cerah. Terima kasih. Makasih. Jokowi, kita mo baca cuma stenga, nda baca samua. Terlalu panjang. Karena bukang, nimbole depe kata-kata ini. Tabea Obertin, Om Utu. Tabea. Bacera Jokowi, selamat Hari Palang Merah Internasional. Sudah, itu jo. Iya. Tu laeng, maaf ya, ta nda baca. Oke, selamat pagi dari Marcela. Selamat pagi, Ba Ober, Tante Tin deng Om Utu. Selamat Hari Palang Merah Internasional. Cuma kok dong bilang ada pengalaman, Marcela pernah bacari apa, darah sampe di PMI tapi tidak tersedia. Terpaksa Marcela cari melalui torang pe Facebook. Iya, ada juga katu yang tergerak. Oke, terima kasih dari Marcela. Selamat pagi, Ba Ober, Om Utu deng Tante Tin. Palang Merah Indonesia merupakan lembaga yang bergerak di bidang kemanusiaan. Untuk itu, dalam prakteknya jangan pilih-pilih kasih dalam pelayanan. Selamat Hari Palang Merah Internasional, Kak. Terima kasih. Salam sehat pa torang samua. Ya, terima kasih juga. Ada dari Nova Nender. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi-pagi. RRI Manado, jaya terus. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Dari Watu Lambot kata, selamat Hari Palang Merah Internasional. Sapa yang memerlukan darah, ada juga tim-tim yang siap kata. Iya. Apalagi di TNI atau Polri. Terima kasih. Terima kasih. Shalom, selamat pagi, Ba Ober. Pagi, Ibu Tin dan Pak Utu. Ubur-ubur ikang lele. So pernah le baku sedu mar betul. Paitua so berapa kali badonor. Cuma masih kalangan sendiri alias keluarga. Ya. Tapi bila mana dibutuhkan, tetap siap melaksanakan pendonoran kapan saja. Banyak selamat PMI, salam sehat terus Ibu Tin deng Pak Utu. Info cuaca Talawaan cerah, secerah kalian berdua. Tabea dari Bu Siska Talawaan. Terima kasih, Bu Siska. Dari Romi Cole, selamat pagi. Iyo. Tante Tin deng Om Utu. Mo bilang kwa, kiapa kang? Torang kalo badonor gratis. Serta torang mo perlu darah, ya musti bayar. Ah, nanti mo batanya sabantar. Darah nda ja bayar, ah. Atau sadia jo sandiri. Darah nda dijual belikan. Ya, ini ada dari Arif Fandi. Selamat pagi, Om Utu deng Tante Tin. Tabea. Juga. Sesuai tema di Hari Palang Merah Internasional, mari jang tako badonor darah. Selain untuk kesehatan diri, juga membantu sesama. Kalo tako jarum, nanti pejamkan mata saja. Utu no itu panako. Iyo. Aduh, Utu kalo so dapa lia itu, kiapa sto? Kalo memang, kalo pertama nyanda. Selamat pagi, Ba Ober. To the point. Ya. Sangat disayangkan generasi muda sekarang lebih memilih tato ketimbang menyumbangkan darah. Darah. Karena kata kang, kalo orang yang punya tato, so nimbole donor darah. Donor darah. Kita suka mo badonor darah, mar karena ada penyakit tiroid, jadi nda boleh. Dari FD di jalan. Oke. Kita dengar-dengar so ada, so mar bagaimana ya, mungkin depe tato so berapa tahun sto bagitu. Kalo nda salah, mar nanti tanya jo pa dokter-dokter sabantar. Sabantar. Kage le tadi Utu salah jawab, no. Iyo, kong dokter bilang ngoni kurang rupa tu profesor. Kong dokter bilang, "Bantar ta suntik tiap ngoni dua." Ada dari Yulianti. Iya. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu. Iya, semoga torang selalu Tuhan berkati. Iya. Salam sehat, selamat hari donor darah. Iya. Selamat pagi, Ba Ober. Selamat Hari Palang Merah. Ya. Oma Wehelmina Sumampau dari Bitung. Ya. Bitung cerah. Salam sehat. Iya. Oke. Ada torang pe dokter. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi. Mantap topik hari ini, Om Utu deng Tante Tin. Pas depe momen kata. Selamat Hari Palang Merah Internasional. Memang perlu edukasi tentang pendonor. Karena ketersediaan darah tergantung partisipasi dari masyarakat. Sekalipun ada doi, sekalipun presiden yang saki, kalu nda ada yang badonor, nda akan mo dapa darah to. Lantaran darah itu partikel yang hanya dapat dari manusia, nda bisa dihasilkan dari yang lain, dari seorang dokter. Hei. So tau le. Ini di TikTok dari Mom FK. Pagi, Ba Ober, kita pe paitua so berapa kali badonor. Mar kalo kita sama deng Utu panako. Salam sehat selalu. Oke. Jadi, Mam Fondang, termasuk grup Panako sama deng Utu. Ya, selamat pagi dari Stevi. Selamat pagi, Ba Ober, Tante Tin deng Om Utu. Nah, bicara tentang donor mendonor, ya, torang kasiang ini so pernah juga badonor. Mar kadang-kadang juga dorang bilang dia pe kondisi ada telor, susu, deng kacang ijo. Kadang-kadang itu kurang sisa dua, kurang sisa kacang ijo deng susu. Telor so nintau di mana. Ini, selamat pagi, Ba Ober, Tante Tin, Om Utu. Cuma mo bilang itu, Ba Ober, jaya terus dari Maxi di Kombi Pante. Kombi Pante kata. Ya. Ba Ober jaya terus, Kombi cuaca terang. Oh ya. Oke. Selamat pagi, semangat pagi Om Utu dari Dejano. Selamat Hari Palang Merah Internasional. Semoga torang sehat-sehat dan kuat-kuat. Oke. Ya, shalom, selamat pagi Bu Tin, Pak Utu. Selamat pagi semua pendengar Ba Ober. Selamat Hari Palang Merah Internasional dari Melsie Tandengan. Oke, ada Trace Wulansari. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Hari Palang Merah Internasional. Sesuai ini topik, setetes darah untuk sesama. Terima kasih. Ini, ubur-ubur ikang lele. Cakep. Pagi so terhibur, riki gidi-gidi malele. Ah, segala rupa. Dia ada tatawa kata. Ini di TikTok dari Raymond. Badonor itu bekeng sehat. Ya. Musti rajin badonor. Kita so ke-19 kali badonor. Semoga berguna for yang perlu. Betul. Terima kasih bunga mawarnya sampai tertusuk duri do. Raymond. Marlon, selamat pagi Ba Ober, Tante Tin deng Om Utu. Kita ini orang yang paling suka sekali menolong orang. Mo suka mo badonor, mar ya PMI cuma ada apa da se kala. Ini nyamuk cuma da se kala. So donor tiap malam, dorang isap terus. Ya mo pi pa PMI le, so kurang ta pe darah. Terima kasih, baku sedu katu ne. Selamat Hari PMI Internasional. Iyo. Ini, pagi Ba Ober, donor darah sangat bagus bagi kesehatan. Ya. Survei membuktikan, orang yang sering donor darah tingkat kehidupan rata-rata mencapai 80 tahun dibandingkan dengan yang tidak pernah mendonor, kehidupan rata-rata di bawah 70 tahun. Terima kasih dari Rian di Jalan Sea. Betul, terima kasih. Ada dari Lisha. Selamat pagi Tante Tin deng Om Utu. Salam sehat ne. Cuma mo bilang selamat Hari PMI. Oke. Ya. Selamat pagi Ba Ober, Om Utu deng Tante Tin. Bicara topik, selamat HUT PMI. Memang donor darah sangat penting, terutama khusus keadaan darurat, walaupun kadang-kadang sangat mengecewakan. Tetapi yang paling pokok adalah kesadaran masyarakat agar semua dilancarkan demi kemanusiaan. Dari Pak Sagai, Bitung. Betul sekali. Ada dari Herdelaine Bawotong. Pagi Ba Ober, Tante Tin deng Om Utu, selamat Hari PMI. Kita suka sekali mo badonor, lantaran ndak pernah. Cuman kwa kita cuma mo tensi, darah so nae. Aduh, nintau bagimana kang itu. Kita jaga apa? Kita nyanda darah tinggi. Itu jo ne, terima kasih. Iya. Selamat pagi Ba Ober, Tante Tin, Om Utu, sehat selalu. Darah itu bagian tubuh manusia yang bisa diberikan tanpa kehilangan, tidak seperti organ lainnya. Memberi lebih baik daripada menerima. Betul sekali. Oke. Ini ada juga, selamat pagi Ba Ober. Pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu. Selamat Hari PMI. Bicara tentang donor darah, ini sama dengan ada pertanyaan jo. Kadang-kadang juga torang keluarga stenga mati bacari darah. Ternyata ada juga kasiang yang dorang suka dokter-dokter yang tanya, dorang langsung sarankan, coba pigi di salah satu tampa. Iya, begitu, biasa begitu. Supaya cepat. Oke, terima kasih untuk para dokter-dokter yang siap membantu. Terima kasih juga untuk para pendonor-pendonor. Iya. Ini dari Frans. Tabea Om Utu deng Tante Tin. Yo. Jang lupa donor for darah manisku. Kiapa ngana pe doi? Oke. Memang katu kalau bicara tentang donor, ya. Iya, ini. Pagi Om Utu, Tante Tin, sehat selalu, eh. Samudra Tondegesan Lorong Atas hadir. Ya. Kalau butuh donor darah A, pigi jo di Tondegesan, Kawangkoan. Di sana ada komunitas darah A. Itu no? Oh, ada komunitas darah A. Ada dari Diana. Selamat pagi, Ba Ober, Tante Tin deng Om Utu. Selamat Hari PMI. Memang katu darah setetes itu menyelamatkan seseorang. Karena kalau so kehabisan darah, orang itu pasti pigi. Oke, terima kasih dari Diana. Jadi jangan lupa. Oh, ini Pak sapa? Albert Datu da kirim depe foto. Dia pemerhati RRI di apa? Pontianak. Jadi dia dapa dengan ini LPPRI Pontianak menyatakan terima kasih kepada penghargaan. Oh, ada apa? Ada badonor yang telah menyumbangkan darah. Darah. Di acara Indonesia Berdonor. Indonesia Berdonor. Ini biasanya RRI ja beking begitu. RRI seluruh Indonesia. Ada dari Erni, "Selamat pagi. Pagi, Tante Tin deng Om Utu." Memang katu kalau bicara donor, torang apalagi torang keluarga rasa was-was. Rasa was-was waktu torang pe korban yang belum menerima darah. Mar serta ada dapa luar biasa indahnya. Terima kasih bagi para pendonor. Selamat Hari PMI. Oke. Pagi Baober, Tante Tin deng Om Utu, selamat Hari Palang Merah Internasional. Yuk. PMI luar biasa. Kita pe mama tiap 2 bulan butuh darah A plus, HB. Sering A plus, HB sering turun karena pengaruh cuci darah. Ya. Puji Tuhan banyak yang bantu. Kita le sering badonor darah A pa orang laeng, tapi sangat disesali kita nimbole badonor for kita pe mama karena pas priksa pasti darah nae. Sebentar kita mo pi badonor di Rumah Sakit Kandou. Ada orang butuh, semoga aman. Itu jo dulu dari Om Gode. Ya, Om Gode. Ini di TikTok dulu tuh, dari Melki. Yo. Melki apa ini? Kalesaran. Kalesaran. Selamat pagi Tante Tin deng Om Utu. Pagi, Melki. Cuma mo bilang pengalaman darah torang bayar bukan gratis. Oh, begitu. Oh, ada yang perlu, kalau so perlu ada sama deng Romi tadi bilang. Iya. Torang badonor serta cari perlu ada, nanti batanya ulang sabantar. Bagaimana cara kalau ada persiapan-persiapan darah di PMI. Ada dari, oh, Teresa sudah. Ada dari Lise. Selamat pagi Tante Tin deng Om Utu, salam sehat, selamat Hari PMI, darah setetes itu torang perlu untuk kehidupan seseorang. Terima kasih. Iya. Selamat pagi Baober, selamat pagi Tante Tin deng Om Utu, selamat Hari PMI. Yuk. Kita biar baru satu kali so pernah badonor darah for kita pe istri waktu operasi kista kata. Oh. Mar kita lia pa dia, pa dia rupa so taiko kita pe sifat pang baemosi. Hah, nyanda. Lantaran so tamaso darah dang. Dari Jermon di Bitung. Ada dari Alex Sineke. Selamat pagi Om Utu deng Tante Tin. Iya. Selamat Hari PMI Internasional. Ya, darah setetes itu diperlukan oleh seorang korban. Terima kasih. Berarti orang da dapa kita pe darah so jadi pang tatawa, kan? Kalau Pak Jerman, Kak, depe bini dia dapa donor pa depe bini, depe bini so jadi pang. Ini dari Phil Ponto Honis. Selamat pagi Tante Tin yang manis. Pagi. Sama Om Utu yang ganteng. Ya. Salam sehat selalu, semangat terus. Selamat Hari Palang Merah. Phil suka mo bantu, cuma umur so tua. Ya. Hadir terus dari Tamara. Oh, iya. Terima kasih. Oke. Dari Marice. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Dari Tanta Marice di Tondano. Bicara tentang donor mendonor, aduh, Tanta Marice dulu suka skali. Mar sama deng Om Utu, dapa lia jarong langsung totofore dingin. Bagimana kang itu? Berarti panako. Iyo, panako itu. Kong nyanda gurumis to. Bagus edu katu kang Tanta Marice. Semoga lah sehat-sehat samua. Oke. Ada dari Nona Yulita Rompas, Tondano. Selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu. Mo bilang kwa cuaca di Kiniar Tondano cerah. Secerah wajah Tante Tin deng Om Utu. Selamat Hari PMI. Terima kasih untuk para pendonor. Apalagi torang yang darah Y alias darah Yesus kata memberkati samua. Terima kasih. Dari Prisha Jurni, selamat pagi Tante Tin deng Om Utu. Pagi-pagi. Torang tetap jaga kesehatan ne, karena sekarang musim mata pete. Ayo. Banyak. Ada tong pe tamang dapa mata pete. Eh, kalau mata pete jang badonor darah ne. Kayak gitu kalau ada dulu jadi mata pete. Itu le. Oke, selamat pagi. Pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu dari Tunas. Selamat pagi pendengar setia. Ini bukan soal mendonor ne, boleh to di luar topik. Boleh, boleh. Cuma mo bilang kwa, torang kasiang di Tondano, apalagi di pinggir danau. Itu eceng gondok, padahal so ada alat-alat yang ja angka tu eceng gondok. Mar eceng gondok ja biking kala jo tu alat no. Bagimana, kang? Habis-habis, kang. Nyanda abis-abis, kasiang. Terima kasih. Oke. Berarti musti angka dari depe akar, depe pusat tu kang, atau bagimana? Dia pe apa di atas aer, Tin, ini eceng gondok. Jadi umpamanya angin ke selatan, dia bawa ke selatan. Iya, dia bawa. Jadi kalau angin ke utara, dia bawa ke utara. Iko-iko lagu. Ka kiri, ka kiri, ka kanan, ka kanan. Berarti tu eceng gondok ja bapato-pato. Selamat pagi, Tanta Tin deng Utu. Pagi. Betul, donor darah itu penting. Puji Tuhan, kita so badonor dan bulan Januari kemarin so donor yang ke-15 kali. Iya. Dari Vian di Airmadidi. Terima kasih. Oke, kalau masih bisa badonor, badonor. Betul. Dari Tony. Selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu, pas-pas ini. Bicara donor mendonor, sekarang kan hari PMI. Di Minahasa Utara, sasadiki lei so mo ada apa, pemilihan kuntua. No, lebe bagus apa tu calon-calon kase badonor samua, kang. Kalau sapa nyanda badonor, kase gugur pa dianya. Terima kasih, cuma usul. Boleh juga. Darah di PMI itu yang dibayar bukan depe darah. Iya. Darah 100% gratis. Tapi yang dibayar itu depe alat yang dipakai berupa kantong. Kantong jarum, selang, strip tes darah dan lain-lain. Itu kan PMI beli, bukan dapa gratis. Oh, jadi yang depe darah gratis, depe alat yang dibayar, begitu. Jadi bagitu dang, kang. Iya. Jadi bukang dia bayar ngoni beli. Jadi itu untuk apa? Depe alat-alat itu. Ada dari Ike Darsono Mamuaya. Mantap, the best acaranya. Pagi, Baober, Tin deng Utu. Dari Kembes dengan Om Pala Ciu Yan Waro. Yo. Selamat Hari PMI, terima kasih buat para pendonor darah. Tanta Tin deng Utu, di mana kang ada pendonor dana? Baober, makasih. Kamu nanya. Iyo. Yang penting baku ator jadi Pala. Ada pendonor darah. Oh, iya. Kan Pala toh? Pala, iya. Dana desa. Dana desa no ada. Ada dari Fatmawati Talib. Selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu. Selamat Hari PMI. Semoga torang da sehat-sehat samua. Salam sehat ne. Cuaca di Kota Bitung lagi cerah ceria, secerah hati tim Baober. Bagitu jo, selamat pagi. Iyo. Ada dari Herdelin Bawotong. Selamat pagi, mantap kata. Oke, ada selamat pagi Tante Tin deng Om Utu. Ini ada dari Ita. Selamat pagi Tante Tin deng Om Utu, selamat Hari PMI. Kalau bicara tentang donor darah, tentu torang juga katu samua musti, torang musti kondisi supaya yang torang pe darah juga darah bagus. Iyo to, jangan darah itu so tercampur dengan yang lain-lain. Terima kasih. Terima kasih. Selamat pagi tim Baober. Ya. Saya punya pengalaman waktu anak masuk rumah sakit dan butuh darah. Ternyata di rumah sakit umum itu tidak tersedia. Disuruh cari ke rumah sakit lain. Dapat, tapi bayar 250.000 per kantong. Itu 11 tahun lalu. Selamat jo Hari Palang Merah, terima kasih dari Sumompo. Oke, ini itu ada. Berarti tu depe alat-alat itu yang dibayar. Iya, depe alat-alat dibayar. Jadi kalau ada ketu apa, banyak juga yang so bilang, "Kiapa dang? Torang badonor kong serta cari darah bayar." Ah, rupa ini banyak tolong, saling tolong menolong, no? Iya. Ada yang batanya, ada yang bajawab. Lantaran jangan semua salah tafsir, iya toh? Ini ada dari Andika Wontami. Selamat pagi, Baober. Ada mo bilang kwa, ta pe tamang, depe nama apa, panjang kata, pas badonor, dia kote dapa tolak lantaran cuma pende kasiang. Padahal umur so tua, duda lagi. Selamat Hari PMI Internasional ne. Kiapa dang kalau duda dang? Duda. Ada pengaruh bahwa mo apa, donor darah. So apa? Ini ada tu, dokter so jawab ta ini. Bagini Om Utu deng Tante Tin, yang kena biaya itu biaya pengganti pengolahan darah, seperti pemeriksaan IMT LTD, infeksi menular lewat transfusi darah, di mana darah yang akan dipakai pasien benar-benar darah yang berkualitas untuk disumbangkan. Jadi darah itu gratis. Yang dibayar itu prosesnya, dan proses pengolahan itu dibayar BPJS. Oh, ini dokter dia bilang dia anggota di ketua PMI di Minahasa Utara. PMI, ya. Iya. Itu dokter su jawab-jawab supaya, karena kalo ngoni mo tanya pa tadi Utu, torang nintau. Iyo. Kong torang jawab salah-salah dang, kong ngoni bilang tinde Utu pembadusta. So itu torang angka ini tentang PMI, iya, banyak dokter-dokter tuh ja badengar. Iya, dokter-dokter banyak yang badengar. Iya. Kalau torang mo apa soal koperasi, banyak orang tentang simpan pinjam badengar. Kalau torang bahas tentang dana desa, iyo, banyak orang yang badengar yang baterima-baterima dana. Iyo, banyak kuntua-kuntua yang ja jawab-jawab. Cuma depe bini-bini komang tu ja maraju-maraju. Baku sedu kang. Yang penting torang ini saling tolong menolong. Iya. Apalagi di hari Jadi kalaupun sehat, ya, torang kadang kok torang tako. Sebenarnya jangan tako kalau mau badonor darah. Itu sebenarnya itu mo bekeng torang sehat. Iya, betul sekali. Karena torang pe darah itu dong bilang ja taganti dang. Jadi kalau mo donor darah itu jang bapikir, "Oh, kita mo bagini, mo bagini, mo bagini." Ya, nda juga. Iya. Karena kita bilang bagitu, kalau Utu yang bilang jang ngoni dengar. Karena Utu belum pernah badonor. Kalau kita so 22 kali badonor. So pengalaman. So pengalaman. Buktinya aman-aman juga, toh? Kalau Utu cuma pengalaman balia. Balia deng mo coba. Mar nda tatrus. Ada dari Audi. Selamat pagi, Baober. Selamat hari PMI. Iya. Ada Pak Ricardo, Pak Richard juga. Ada Samuel Latuihamalo. Baober selalu di hati. Selamat hari PMI. Ini dari torang pe Kabag TU Manokwari. Ibu yang cantik, Ibu Aci Runtuboy. Ya. Mantap, kakak sayang. Yo, selamat pagi, Ibu Aci. Salam dari Manado, ne. Sehat-sehat, ne. Sehat-sehat. Jang lupa untuk pe rekening, so tau to. Jang lupa kata rekening. Baku sedu, baku sedu kata. Ada dari Ivana 86. Pagi, Baober. Pagi-pagi. Tante Tin yang cantik dan Om Utu yang so mulai ganteng. Apa ini berkat dari donor darah? Jangan lupa ya, kain ini yang Papua. Yang pa kita belum ada ya warna putih. Ah, basinggung lagi. Warna putih kirim, ne. Adek sayangku. Oke. Yuk. Sekian dulu, Baober, untuk pagi ini. Waktulah yang memisahkan kita. Terima kasih kebersamaan Anda yang sudah badengar di Radio Kacil, Radio Basar, di RRI Digital, di TikTok, di FB, dan di YouTube. Ya. Dan kalau ada jarum yang patah, jangan simpan di dalam laci. Kalau ada kata-kata yang salah, jangan simpan di dalam hati. Betul sekali. Terima kasih kebersamaan Anda. Kita pisah untuk jumpa kembali lain waktu, lain kesempatan. Selamat pagi, selamat berkarya, sukses selalu. Dah. Dah.